والصلاة والسلام على رسول الله. Matan, wagi d lḥadit i ɣ-d-tewwi Ɛica رضي الله عنها. Zzawǧa n Nnbi صلى الله عليه وسلم tenna-d: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة في النوم. Tenna-k ihi, lḥaǧa tamezwarut i d-yebda, i s-yebda Nnbi صلى الله عليه وسلم, ɣef akken yettaweḍ-it-id lexbar sɣur Rebbi, d wagi d lmeɛna n lweḥy, tenna-k d الرؤيا الصادقة, ɣef akken-nni mi ara yargu kra n targit, tetteffeɣ targit-nni. فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. Tenna-k yella mkul mi ara yargu kra n targit, tetteffeɣ-d am wakken-nni ara d-iban ṣṣbeḥ. فكان يأتي حراء فيتحنث فيه. Tenna-k yettruḥu ɣer yiwen umkan yebɛed akka cwiṭ ɣef Mekka, qqaren-as Ḥira, فيتحنث فيه, lmeɛna-ines am akka d-nenna, وهو التعبد, yettmayɛebbed dinna Rebbi sebḥanu, yebɛed ɣef ṭṭjaj n Mekka. Tenna-d: وهو التعبد الليالي ذوات العدد, lmeɛna-is tettɣimi d ussan i yettɣimi dinna. ويتزود لذلك, u yettawi aɛwin i ara yečč, i s yeṭṭef ussan ara yeqqim dinna. ثم يرجع إلى خديجة فتزوده لمثلها. Tumbeɛd ad yuɣal ɣer zzawǧa-ines Xadiǧa, i yellan d tameṭṭut-is di lweqt-nni, ad s-ternu daɣen, ad s-tefk aɛwin, i wakken daɣen ad yuɣal ad yeqqim ussan am ussan i yeqqim imezwura. حتى فجئه الحق وهو في غار حراء. Tenna-d almi i s-d-yusa lḥeqq, u netta ur yebni ara fell-as. D wagi lmeɛna-s فجئه, lmeɛna-s netta ur yebni ara almi t-id-yewweḍ lḥeqq sɣur Rebbi sebḥanu. Tenna-d: حتى فجئه الحق وهو في غار حراء فجاءه الملك فيه فقال. Lakin netta imir-nni yella daxel lɣar, yedduri dinna, di tili, almi i d-yersa ɣur-s lmalik. Tenna-d: فقال اقرأ, yenna-yas: اقرأ. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: ما أنا بقارئ. Yenna-yas: nekkini ur ssineɣ ara ad ɣreɣ. Yenna-d الرسول صلى الله عليه وسلم: فأخذني فغطني حتى بلغ مني الجهد. Yenna-k umbeɛd iɣumm-iyi, iẓemmeḍ-iyi, almi dayen iruḥ-iyi lǧehd, ur zmireɣ ara ad kkseɣ iman-iw. Tenna-d, yenna-k: ثم أرسلني, umbeɛd iserreḥ-iyi, umbeɛd yenna-yas: اقرأ. Yenna-d Nnbi: فقلت ما أنا بقارئ, nekkini leɛmer ssineɣ ad ɣreɣ, ur ssineɣ ara ad ɣreɣ, d acu ara d-ɣreɣ? Ihi yenna-k: فأخذني الثانية حتى بلغ مني الجهد. Yenna-k daɣenni yeṭṭef-iyi wis lmertayen, iɣumm-iyi, iẓemmeḍ-iyi, almi yekfa lǧehd deg-i, umbeɛd iserreḥ-iyi, ثم أرسلني فقال اقرأ. Iɛawed-as wis lmertayen, yenna-yas: اقرأ. Yenna-yas: ما أنا بقارئ. Yenna-yas: nekk ur ssineɣ ara ad ɣreɣ. Ihi akka i d-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-d umbeɛd, yerna iɣumm-iyi tikkelt tis tlata. Iɣumm-iyi almi i yuɣal deg-i nnefs, ur zmireɣ ara ad d-kkseɣ iman-iw. Yenna-k umbeɛd iserreḥ-iyi, yenna-k umbeɛd yenna-yi-d, yenna-yas i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: اقرأ باسم ربك الذي خلق. Yenna-yas: اقرأ باسم ربك, ɣer s yisem n Ṛebbi-inek, win i d-ixelqen. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. Ihi yeɣra-yas-d lmalik, yeɣra-yas-d tlata n layat-agi timezwura i d-yersen ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ihi imir-nni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yuɣal-d s tazzla, u netta la yettergigi, ur iẓri ara d acu i d-yeḍran yid-s, ḥatta, am akka d-tenna Ɛica, فرجع بها ترجف بوادره حتى دخل على خديجة. Ini-k imir-nni yuɣal-d u netta la yettergigi si lxuf, almi yekcem s axxam ɣur tameṭṭut-is Xadiǧa رضي الله عنها. فقال, mbeɛd yenna-yas: زملوني، زملوني, ɣummet-iyi, ɣummet-iyi. Yeffeɣ-it-id leɛqel. فزملوه حتى ذهب عنه الروع. Ɣummen-t almi i d as-iruḥ dayen lxuf-nni, iruḥ wayen yakk, lxuf-nni i d-yeḍran yid-s. فقال: يا خديجة ما لي. Ini-as: Ya Xadiǧa, d acu i d iyi-yuɣen? Ur yeẓri ara d acu i t-yuɣen. Yugad ɣef yiman-is, ur yeẓri ara ma d ayen yelhan i d-yewwḍen ar ɣur-s neɣ d ayen n dir. وأخبرها الخبر, mbeɛd ixebber-itt-id s wayen i d-yeḍran yid-s d wayen i iwala, mbeɛd yenna-yas: وقال: قد خشيت على نفسي, ini-as: Ugadeɣ ɣef yiman-iw, ugadeɣ ammar i d iyi-ttaɣen. فقالت له, tenna-yas Xadiǧa رضي الله عنها: كلا, ini-as: Ɣas ur ttagad ara. Ini-as: أبشر, ini-as: D ayen yelhan i d-iteddun ar ɣur-k. فوالله لا يخزيك الله أبدا, ini-as: Wallahi, ini-as: D lmuḥal ad k-id-yaweḍ wayen n dir sɣur Ṛebbi subḥanu. Ini-as: Ɛla xaṭer keččini, إنك لتصل الرحم, ini-as: Txeddmeḍ ayen yelhan, tḥemmleḍ wigad i d ak-yettilin, idammen-ik leɛmer sen-tuɣaleḍ d aɛdaw. وتصدق الحديث, theddreḍ ala tidet. وتحمل الكل, tettɛawaneḍ win i yewwḍen ar lqaɛa ur yezmir ara. الضيف, txeddmeḍ lxir, tettɛawaneḍ i win ara d-yasen d aɣrib, tceččayeḍ-t, tesganayeḍ-t. وتعين على نوائب الحق, tettɛawaneḍ ɣef lḥeqq, tettekkseḍ, tettɛawaneḍ win yettwaḍelmen ɣef win iḍelmen. ثم انطلقت به خديجة حتى أتت به ورقة بن نوفل. Imir-nni, Xadiǧa رضي الله عنها tewwi-t yid-s ɣur Waraqa ibnu Nawfal, wagi d yiwen wergaz i yellan d amɣar meqqer di leɛmer, وهو ابن عم خديجة, d mmi-s n ɛemmi-s n Xadiǧa رضي الله عنها. أخو أبيها, gma-s n baba-s, ihi wagi d ɛemmi-s n Xadiǧa رضي الله عنها. وكان امرأ تنصر في الجاهلية, u yella d yiwen wergaz i yellan yuɣal d aneṣrani uqbel ad d-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Yella yetbeɛ ddin-agi n Ɛisa عليه السلام. ثم yenna-d: وكان امرأ تنصر في الجاهلية وكان يكتب الكتاب العربي. Yella iketteb, yessen ad yekteb lluɣa n lɛarabiya. فيكتب بالعربية من الإنجيل ما شاء الله أن يكتب. Tenna-k yessen ad iɣer, iketteb awal i d-yenna Ɛisa عليه السلام, ayen yekteb s lluɣa-agi s taɛrabt. وكان شيخا كبيرا قد عمي. Tenna-d, u yella d yiwen wergaz i yellan d amɣar meqqer di leɛmer, u daɣen-nni yella ur yettwali ara. فقالت له خديجة, tenna-yas Xadiǧa: أي ابن عم, tenna-yas a ɛemmi, tenna-yas: اسمع من ابن أخيك, tenna-yas sel-as i mmi-s n gma-k-agi, muqel d acu ad ak-d-yini. فقال ورقة, yenna-yas: ابن أخي، ماذا ترى؟ Yenna-yas: D acu i twalaḍ? Yenna-yas Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yeḥka-yas-d ayen i iwala. Umbeɛd yenna-yas Waraqa: هذا الناموس الذي أنزل على موسى. Yenna-yas: Wagi d nnamus. Yenna-yas: Wagi d lmalak-nni i d-yettasen, i d-yettceggiɛ Ṛebbi i Musa عليه السلام. يا ليتني فيها جذعا. Yenna-yas: A lukan mazal-iyi meẓẓiyeɣ, mazal-iyi jehdeɣ. أكون حيا u ad iliɣ mazal-iyi, حين يخرجك قومك, asmi ara k-ssufɣen at tmurt-ik. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمخرجي هم؟ Yenna-yas ad iyi-ssufɣen, yeɛni tusa-yas-d yewhem amek ad d-yas wass anida lqum-is ad t-ssufɣen seg uxxam-is. فقال ورقة: نعم، لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودي. Yenna-yas Waraqa i yellan yeɣra tiktabin timezwura, yenna-yas leɛmer d-yusa yiwen yewwi-d ayen akka i d-tewwiḍ, yella ǧǧan-t deg uxxam-is daymen, ssufuɣen-t si tmurt-is, ttuɣalen-as-d d iɛdawen. وإن يدركني يومك أنصرك نصرا مؤزرا. Ini-as lukan ad d-yaweḍ wass-nni, ad k-ɛawneɣ, ad wteɣ fell-ak akken ilaq lḥal. ثم لم ينشب ورقة أن توفي. Kra n wussan kan mbeɛd, ur iɛeṭṭel ara, yemmut umɣar-agi. Yemmut wagi i yebɣan ad iɛawen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ihi akka, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, mi yesla i wawal-agi, yuɣal yers lxaṭer-is. Yuɣal yekkes-as lxuf. Iwala ɣef wakken-nni mačči d ayen n dir i d-iteddun ar ɣur-s, d ayen yelhan, d Ṛebbi sebḥanu i t-id-yextaren, i wakken-nni ad yessiweḍ tabrat-agi-ines, i wakken ad yili d nnbi n zzman-agi. Ihi akka, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yuɣal yettruḥu s amkan-nni. Yuɣal iḥemmel, yebɣa i wakken-nni ad d-yuɣal ar ɣur-s win akken i d-yusan ass amezwaru. Ihi akka, iɛeṭṭel kra n wussan ur d-yuɣal ara ar ɣur-s, yuɣal almi i yeḥzen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Almi d yiwwas deg wussan, yenna-d: lliɣ leḥḥuɣ, almi i muqleɣ, sliɣ i ṣṣut deg igenni. Yenna-d, am akken i d-yeḥka Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-d: بين أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء. Nekk la leḥḥuɣ, almi sliɣ i kra n ṣṣut sennig-iw, seg igenni. فرفعت بصري, nekk umbeɛd refdeɣ, muqleɣ s igenni. فإذا الملك الذي جاءني بحراء, nekk lmalak-nni i d-yusan ar ɣur-i في حراء, deg umkan-nni amezwaru, جالس على كرسي بين السماء والأرض, nekk walaɣ-t gar igenni akked lqaɛa, yeqqim ɣef lkursi. Yenna-k: فرعبت منه, nekk ugadeɣ mi t-walaɣ. Ɣas akken twalam Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yettmenni i wakken-nni ad yuɣal ar ɣur-s, lameɛna mi t-iwala yugad Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. فرجعت فقلت: زملوني زملوني. Uɣal-d daɣen s axxam wis mertayen s tazzla. Yugad, yeqqar-asen: ɣummet-iyi, ɣummet-iyi. Imir-nni Ṛebbi سبحانه وتعالى yessers-d ar ɣur-s layat nniḍen, lweḥy nniḍen, awal-is, Lqur'an Lkarim. Yenna-yas: يا أيها المدثر. A win i yebɣan ad yeffer iman-is, a win i yebɣan ad iɣum, يا أيها المدثر، قم فأنذر. Mačči s iḍes, yekfa yiḍes tura. Kker, ɛeggen i lɣaci. قم فأنذر، قم, kker, أنذر, ɛeggen i lɣaci. Smekti-ten-id, siweḍ-asen lexbar. وربك فكبر. Issin Ṛebbi-inek, ẓer temɣer-ines yakk d lɛaḍama-ines. وثيابك فطهر, zzizdeg iman-ik, ili-k zeddigeḍ, tezdeg n wul yakk d tezdeg n llebsa. والرجز فاهجر, bɛed ɣef wayen akk i xeddmen lmucrikin. Ur xeddem ara ccirk i Ṛebbi. Ur ɛebbed ara leṣnam i ɛebbden at lqum-ik. ولا تمنن تستكثر, ayen tebɣuḍ txedmeḍ-t, ur s-qqar ara aql-i xedmeɣ, ilaq ad yili ad txedmeḍ akter. ولربك فاصبر, ilaq-ak ad tṣebreḍ, ɛla xaṭer atan ad k-id-yaweḍ yiwen wawal i yellan yeṣɛeb, i yellan meqqer, i yellan d lamana tameqqrant, i yellan ilaq-ak ad tt-tessiwḍeḍ. Ihi akka, seg wass-nni, Yuɣal Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefhem am akken-nni yiwwas deg wussan-agi seg yettruḥu ɣer dinna, iwala daɣen-nni lmalak-agi, yenna-yas: "إنك رسول الله." Ini-as: "Keččini d imceggeɛ n Ṛebbi sebḥanu." Ihi seg wass-nni yebda Lqur'an yettnezzil-d ɣer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. D ayagi kan ad d-nini ass-agi, di tedwilt nniḍen ncallah ad d-nkemmel. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.